E, nō te mea, i te haʻamataraʻa hoʻi ra i teie fare ʻāpoʻoraʻa rahi tā tātou, te ruru faʻahou ra, mai roto mai hoʻi ra i te manaʻo o te peretiteni, tei ʻō atoʻa tō mātou manaʻo. Terā rā, i teie mahana, nehenehe tātou e haʻapāpū, ʻua hiti atoʻa mai teie parau, mai roto mai i te mau fatu taiete iho ā ra. ʻIa nehenehe tātou e tātaʻi, e faʻaʻāpī teie ture ʻohipa tā tātou. Te manaʻo mātāmua, te feiā paʻi e ʻere nei te ʻohipa i teie mahana. Nā hea tātou e ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaʻōhie, ʻaore rā te haʻamāmā te parau, te tepuraʻa o te taʻata i roto i teie mau taiete e ʻere nā te hau. Te tahi atu hoʻi, ʻo tāʻu e tāpeʻa maitaʻi nei i teie mahana, e ʻo tā mātou, ʻua ineine hope roa mātou i te haʻamataraʻa i teie paturaʻa ʻāpī, paturaʻa ʻāmui ra, e te mea e tītauhia, ʻia tītau-atoʻa-hia te manaʻo, mai roto mai te mau ʻōpupu e pāruru nei te parau o te tiʻaraʻa ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, ʻia nuʻu rā tātou i roto i teie parau, nō te mea, nā mua roa, feruri maitaʻi tātou, haʻamanaʻo maitaʻi tātou, te feiā e ʻere nei te ʻohipa i teie mahana. ʻUa haʻamata ʻē na mātou i te matahiti i maʻiri aʻe nei i te haʻamāmā i te tahi mau tute, i niʻa hoʻi, e te mau tute hoʻi ra, i niʻa hoʻi ra i te parau o te tepuraʻa o te ʻohipa. Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te haʻamāmā i te tute tā ʻoe e ʻaufau nei i te matahiti hōʻē, mai te peu e tepu ʻoe hōʻē taʻata i roto i te hōʻē tau roa. Nehenehe atoʻa mātou e feruri nō te tahi mau tepuraʻa i te tau poto, e nehenehe atoʻa mātou e feruri nō te faʻaʻōhieraʻa te mau faʻanahoraʻa nō te tepuraʻa, nō te mea e rave rau te mau pū ʻohipa a te hau e tano ʻia hiʻohia, rātou terā e hiʻopoʻa ra, e hiʻopoʻa ra te parau o te tepuraʻa, nehenehe paha tātou e taui te tahi mau ture, ʻia faʻaʻōhiehia. Terā rā, te mea hinaʻarohia, ʻia tūʻatiʻati maitaʻi te mau manaʻo, mai roto mai te mau fatu ʻohipa, e te mau ʻōpupu, ʻia nehenehe tātou ʻāmui e rave teie mau faʻaotiraʻa. 72 ʻōpuaraʻa mai roto mai teie mau mātuturaʻa, mai teie te huru, tei faʻatupuhia i terā toru matahiti i maʻiri aʻe nei. I tōʻu hiʻoraʻa, ʻia ʻitehia te rauraʻa paʻi o te mau ʻōpuaraʻa tā rātou i tuʻu i mua i tō mātou aro. Nehenehe paha tātou e roaʻa ia tātou te fāito hānere ʻōpuaraʻa ʻāpī, ʻo tā tātou e nehenehe e faʻatupu i teie mau ʻāvaʻe i muri ia tātou. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua hoʻi faʻahou te parau o te mau tiʻaraʻa ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua. Te mea e toe ra, ʻia haʻamāuta faʻahou ā teie tepuraʻa taʻata. E rave rau te mau ʻōpuaraʻa tā te hau fenua e tuʻu i mua i te aro o te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie hoʻi ra mau tuatāpaparaʻa e fā mai nei, i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te parau o te tāpura faufaʻa o te fenua nei. Te parau Chota, ʻua haʻapāpū tō tātou peretiteni, te tahi tumu parau faufaʻa roa i roto i tō tātou nei fenua, e fifi roa ʻia feruri tātou, nō te mea e rave rau i roto ia tātou, ʻua roʻohia i terā maʻi, maʻi Chota paʻi. Teie paha te maʻi mātāmua roa i roto i te fenua nei i teie taime. Nō reira, ʻua faʻaoti mātou e tuatāpapa teie parau i mua i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nehenehe paha tātou e tuʻu te tahi mau tute ʻāpī i niʻa i te Chota. Tei roto i te faʻaineineraʻa i roto i te pū ʻohipa e haʻapaʻo nei i te parau o te tute, i teie hoʻi ra matahiti, tuʻuhia ai teie ʻōpuaraʻa i mua i te aro o te ʻāpoʻoraʻa rahi. Te mea hinaʻarohia, teie tute, ʻeiaha nō te fāʻi i te ʻāfata a te hau fenua. ʻUa faʻataʻahia hōʻē ʻāfata taʻa ʻē, nō te parau hoʻi ra o te faʻatianianiraʻa tō tātou huiraʻatira i niʻa i teie mau maʻi, nō te mea te Chota, e riro te Chota e haʻapohe ia tātou, e ʻia feruri maitaʻi tātou, ʻia tāmāʻa tātou i te mau mahana atoʻa. Tei roto atoʻa i te feruriraʻa, tē vai atoʻa te tahi mau rāveʻa nō te parau o te PPN, nō te mea ʻua ʻite ʻoutou, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa, tei roto atoʻa i te parau o te PPN, nō te tautururaʻa hoʻi ra te feiā faʻaʻapu. ʻAita mātou e hinaʻaro ʻia fifi te mau feiā faʻaʻapu, terā rā, teie mau rāʻau, ʻua ʻite tātou tō rātou ʻino, nō te parau o te ea, e tano ʻia hiʻo atoʻa faʻahou te mau tauturu a te hau fenua.